An dalta in Ghaeilge tú? An scoláire in lán-Ghaeilge tú. An múintearthú is scoil lán-Ghaeilge. Bhfuil tú gobar in Inra. An teismiúthu. Má se, bhuaithling de thuairimí a chluisteáil. Tá an rion Oideachas ag obair folasí don Oideachas lán-Ghaeilge taobh muid an Ghaeltacht. Agus tá Comhairliúchán poiblí seolta aici. An raibh is agat gúil os ceann 58,000 páistí agus daoine óga fud na tíre ag fáil a gcuid Oideachas trí bhean na Ghaeilge. Agus gúil 152 Gaelscoil agus 29 Gaelchaláiste taobh muid an Ghaeltacht. Ach faoi láthair, níl gach duine atá á ire in an teacht Oideachas lán-Ghaeilge. Beidh sé mar aimimigh an poiblí nua ruachtain Oideachas lán-Ghaeilge a bheith dú. Ach ní amháin sin. Testíonn uing go gabhróidh túling na tacaíochtaí agus na bearta eile atá ag testáil a aithint. Tá dearcaí agsúla tábhachtach sa phróiseas Comhairliúchán, agus ba bhaithling cloisteáil uaite. I máthairm is fiú sin i dhéanamh. Se ceapan gur plán mhaithe sin. Well, ní dóid an gur cór an chorthaige sin úsáid. Streim a bharú go bhfuil níos mó eolais ag tastal. Anna, mas an féin go méid sé an tarba. Tá an phróiseas Comhairliúchán oscailta inis, t chuig.gov.ie/POLG chun an ceisneoir a líon isteach agus chun tuilleadh eolais a fháil faoi chun is páirteach leachas sa phróiseas. Ná caillte cheans de thuairimí a chur in úl.